Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, MSSI, lansa rekollimentu no prosesasaun dadus ba ema ho problema bem-estar sosiál tinan 2021, no planu implementasaun estratéjia nasionál presaun sosiál tinan 2021 to'o tinan 2023. Liuhusi konferénsia imprensa iha salaun MSSI Caicoli, sesta-feira loron 2, fulan Juñu tinan 2023. Vise-Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Sidney Verdial hateten, MSSI aprezenta relatóriu estratéjia nasionál protesaun sosiál ne'ebé mak lansa iha tinan 2021, no dezde lansa dokumentus polítika ne'e halo ona planu inklui atividade sira. Ohin ita mai fila fali hamutuk iha MSSI, hodi kontinua nafatin servisu sira ne'ebé ita halo. Ohin ita aprezenta ita-nia primeiru relatóriu ba Estratéjia Nasionál Protesaun Sosiál, ne'ebé ke ita-boot sira hatene ita lansa iha 2021. I agora ne'e ita aprezenta primeira relatóriu. Husi 2021 lansamentu dokumentu polítika ne'e, ita halo ona nia planu no atividade sira. Meadu 2021 to'o 2022, nia relatóriu rezultadu sira mak ohin ita mai hamutuk iha fatin ne'e hodi aprezenta. Ne'e ida. Segundu, ita mós halo lansamentu ba ita-nia dadus kbiit-laek. Dadus kbiit-laek iha Timor-Leste durante ne'e MSSI servisu ita seidauk iha dadus ida própriu. Entaun, hahú husi 2021 mai, ita rekolla dadus sira-ne'e, i ohin fin ke ita bele iha dadus ida própriu, por volta 34 mil ema kbiit-laek maka eziste ho problema, tipu problema sosiál oioin, iha 17 to'o 20 tipu problema sosiál, i ohin aproveita oportunidade ne'e, ita mós lansa mós ita-nia dadus sira. Ne'ebé dadus sira presiza atualiza nafatin kada tinan. Dala ruma tinan oin bele mosu tan ema seluk ke mai ho problema sosiál diferente. Entaun, hanesan ohin ha'u esplika katak estratéjia ne'e rasik, nia foka prinsipál ne'e oinsá atu fó apoiu ba ita-nia ema ne'ebé ke monu, labele, atu proteje ita-nia ema para labele monu ba risku vulnerabilidade. Agora, dadus sira ita rekolla ne'e ezatamente kruza ho estratéjia ne'e rasik, katak programa sira ita tau ona, atividade sira ita tau ona estratéjia ne'e rasik, mós kruza tebetebes ho dadus ne'ebé ke ita rekolla. Katak ema maioria barak liu ho problema sosiál barak ke monu ba iha risku vulnerabilidade boot ne'e, ida mak ita-nia idozu sira, ida mak ita-nia ema ho defisiénsia, ida mak feto ho labarik sira, i ida fali mós ita-nia grupu abandonadu sira. Ne'e kruza tebetebes ho programa atividade sira ne'ebé ke ita tau iha estratéjia. Ne'ebé dadus ne'e rasik hatudu katak ita-nia ema sira-ne'e mak iha faze ida ne'ebé ke vulneravel, ita tenke tau duni programa sira para atu responde ba ita-nia maluk sira ne'ebé ke iha situasaun vulneravel. Tuir nia, aas liu maka husi munisípiu Bobonaro no Baucau, maibé depende ba tipu de problema, no aas liu mak problema kona-ba ema kondisaun defisiénsia sira. Reportajen Sabina Sansa, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.